Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput maanna nangipparput. B-67-ip aamma Young Guns Futsalip aamma Nuumminngaanneersut unamminerat maannakkut malinnaaffigivarput. Muminnermi B-67 isumaqaqqalluni siuaqqavoq. Young Guns Futsal maannamut suli isertitsinngitsoq. Isertitat siulliit marluk Patrick Uthe Frederiksenip isertippai. Pingajuat Angutimmarik Kreutzmannip sisamaallu Søren Kreutzmannip isertillugu. Taava tassa minutsit 20 kingulliit aallartinnissaannut maanna piareeqqippugut. Uani unamminermi dommeriupput Danmarkimi Futsal Ligami, tassa pikkorinnerat unammisarneranni dommeriusartut Jonas Rosing aamma Magnus Tvilling. Ungataata-tungaani nakkutilleeqataavoq Qaqortumi najugalik Daniel Hansen. Mumereernermi kikkut arsamik aallartitseqqaartuussanerpat. Pissanganassaaq Young Gunsikkut målinik sisamanik kinguaqqanertik qanoq annikillisariarniarnerat. B-67 siulliulluni mumereernermi arsamik aallartitsisuussaaq. Målersinnaassagunik måli isertoq siulleq Young Guns Futsalip aamma qularnanngitsumik pissatsiallaatigissaqaat. Aap. Målimiittuminnik taarsiipput, Henning Vind maannakkut B-67 målimiittuuvoq, aamma taanna tassunga inissisimaffimmik pikkorilluinnartuuvoq. Aallartiinnaavillutik periarfissarsilluaraluarput. Suulu ukapaatitsiniaalullaqqippoq. Ukapaajumagaanni. Aap. Jonathan Rosingip arsaq unitsinnerliuallakkaa. Carsten Møller Andersenip siulliuffigappaa. Arsap siulliuniuffiginerani takanna aarngalivoq Jonathan Rosing. Taamatut timaa kivissimaneqalaareerpat piareeqqissagunarsivoq. Aap. Piareeqqereerpoq. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit Young Guns Futsal isimmitsissalluni. Arsarli anisinneqarluni B-67-iminngaanniit. Arsaaffiup sinaani nummer 4-rtaat. Hans Ole Petersen. Periarfissarsiorpoq. Jonathan Rosingimut. Kakkaaktimik atorlugu arsamut siulliuniutingaatsiarput. Nuka Apia Broberg isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Taakku qatanngutigiit aasaq G-44-mi ilaapput. Suu. Qeqertarsuarmiunit kingoqqisuugamik. Aap. Ataataminnik ila. Suu, aamma anaanaminnik siullermiilinngillat G-44-mut arsaqataajartortarlutik aasaanerani. Aap. Carsten Møller Andersen. Målimiittuusoq Christian Wiberg toqaaginnarlugu. Kakkaak. Periarfissarsissutaangaalluinnaqqissaarpoq. Suu. Mathias Mikaelsenimut. Kakkaak mumereernermi arsarneq. Arsartut uku arsaannerat arriilisimanngivippoq. Kent Jeremiassen. Unali Patrick Frederiksenip assersorluaannarpaa. Patrick aamma saneqqutassaanaviannginnami taama. Suu. Nukittunut. Misilittagartuuvoq aamma. Suu. Kisianni tassa akuleriilluarput B-67 arsartui inuusuttut 20 taallugit suli ukioqartut piukkunnarsiartuleruttortut arlaqarput. Taamaattorli aamma ilaasa immaqa 30 anguersumanngikkunikkit 30 eqqaanni ukiullit misilittagartoortarivaat. Henning Vind. Philip Holmene. Arsaq peerluarneqanngitsoq. Ai. Carsten Møller Andersenip isertippaa. Taamaasillunilu B-67. Carsten Møller Andersen. Tallimaraarpoq. Angutitaq Broberg. Ui, ui. Ajunngivissumik tunniusseriaraluarpoq Angutivik Fleischerip. Taanna angumerinngeqqarluinnarlugu. Dommeri siggarpoq nalunaaqutaq aallartinngitsuugallanneqarsimavoq arsap aallarteqqinnerani. Aamma arsaanneq pisoqarfiulaaginnaavimmat arsaq isigiinnalertuussagaanni nalunaaqutaq parajutsinissaanut periarfissaq qaanarujussuaq. Pissanganaqigami pisoqaannaavikkami målinik tallimanik nikingasoqaraluarpoq taamaattoq. Arsaannerup iluani pisoqaannaavikkami. Teknikeriup neriuppugut tupappallaarsimassanngitsoq taqqamani. Biiliipatinneqarami. Ari Hermann. Hermann. Nick Reimer, maannakkut isersimaqataavoq. Tassa Nick Reimerikkut Patrick Frederiksenilu sungiusaasuupput tunniussinnarlugu. Imminut periarfissarsitigigalluinnaqqissaarpoq Nick Reimer. Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Aajuna Angutitaq Broberg isertitseriaraluarpoq. Arsaq aqqusaartooramiuk. Aap. Nick Reimer. Arsaq tallimat attorneqarunaraluarpoq kisianni piaarinani. Ukiorpaalunngulerpaa taakku marlulissat imminnut unammisarlutik aappaa. Suu. B-67-ikkunni aappaa. Tassa Nick aamma Lars-Erik Reimer. Aap. Tassa Nikki maani Nuummi najugaqarami Lars-Erik Ilulissanut uteqqinnikuulluni. Minutsit sisamat siulliit ingerlareerikatapput mumereernermi. Tassa ukua Nick Reimerikkut ilaqutariit immikkuullarilluinnartumik oqaluttuassartaqaramik. Qatanngutigiit tallimaallutik nunanut allanut unammisartuunikuupput. Arnartaat pingasut taavalu uku marlulissat Nick aamma Lars-Erik Reimer. Taakkuinnaanngillalli ataataat Jakob Reimer aamma 1980-ikkunni nunanut allanut unammisartuunikuuvoq. Katillutik ilaqutariit illut ataatsip iluanni inuit arfinillit. Ilaqutariit nunanut allanut unammisartut. Suu. Ari Hermann. Ari. Periarfissarsilluaraluarpoq. Christian Wiberg sassarterluarfigalugu asserluataarpaa. Henning Wind periarfissarsiorpoq. Sinaaniit Young Guns arsamik aallartitsissaaq aamma arsaq miloriullugu peermagu mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Akkik tassami pisariaqavissunngikkaluarpoq immaqa taanna. Aap. Taamatut taamaalinissaq. Aamma taakku qatanngutigiit arsallaqqissuupput Kleistikkut. Ilaana. Jonathan Rosing. Siumut. Tunniutaa iluatsinngimmat Angutivik. Angutivik. Kundel Kolding. Periarfissarsilluaraluarpoq. Christian Wiberg kingulliulluni arsaq attormagu teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Henning aamma sakkortoorsuarmik måleriartartoq. Suu. Nuka Pia. Nuka Pia Broberg. Nå. Maasi Petersen aamma angajua B-67-ikkunni arsaqataasarnikuuvoq Nick Petersen. Aap. Jonathan Rosing isertitseraluarpoq. Målilli uniorlugit. Henning Wind. Takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq Carsten Møller Andersen. René Eriksen Petersen. Angutimmarik Kreutzmann. Una periarfissannguutigikkaluarpoq kisianni teqeqquaniit aallartitsissanngortussaagamik aniartornerani assersorlualaaginnerallarlugu. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Minutsit arfinillit ingerlareerikatapput mumereernermi. René Eriksen Petersen iserteriarsinnaavaa aammalumi silikkaluarlugu teqeqquaniilli aallartitsisussanngorlutik. Carsten Møller Andersen. Henning Wind. Angutimmarik Kreutzmann isertitseriarsinnaavoq aammalumi iluatsinngikkaluarlugu. Teqeqquaniit René Eriksen Petersen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Philip Holmene sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Jonathan Rosingillu piareersimaffigilluarpaa una tunniuteriarneqartoq. Young Gunsikkullu anisiinnareeraat. Mumereernermi målit malittuinnaat marluk B-67 isertereerai. Young Guns Futsalip unikaallaamisimaartippaa massakkut. Kisianni pisoqaqqeriaannaavoq aasiit. Aammalumi Carsten Møller Andersen isertitseqqilluni. Tassa mumereernermi isertitai marluk taassuma. Aajuna illuanut saariaallaataa isertippaa. Arfineq-marlunut isertitsisuuvoq nummer 28, Carsten Møller Andersen. Henning Wind. Uani assiilluarpoq. Aqqalunnguaq Abelsen ajunngivissumik isertitseriaraluarmat. Soorlu qitsup arsamik periartoq. Aamma sinaaniit Young Guns arsamik aallartitsissapput. Aamma Aqqalunnguup. Teqeqquaniit aamma Young Guns arsamik aallartitsissapput. Tassa isertitat naatsorsussagaanni B-67 unamminerit aappaat suli naammassinngitsoq plus 25 periikatappoq isertitsinermigut. Aap. Philip Holmene. Aqqalunnguaq Abelsen isertitseraluarpoq, unali Henning Vindip asserluataartupilerujussuuaa. Periarfissaq qannertorujussuugaluarpoq. Suu. Angutitaq Broberg. Mika Thygsenimut tunniuteriaraa iluatsinnani. Inutsiaq Davidsen. Takanna isersimaqataaqqilerluni sinaaniit aallartitsinissaminut piareerpoq. Nick Reimer. Henning Vindimut. Angutivik. B-67-ermiut arsarluartorpassuit akornanni arsarluarnerpaamik B-67-imeersuusumik toqqaasoqassappat. René Eriksen Petersen periarfissaalluarpoq, assorujussuaq ullumikkut arsarluarpoq. Inutsiaq Davidsen. Ala. Målip saneraannut tutsiinnarlugu. Tita Broberg arsaq angumerilluaraluarpaa. Qorluarnagu illaqqumini. Una Angutivik Kolinip angumerilluarpaa. Suu. Anilersutut ikkaluartoq. Aap. Uteriisernermigut. Arsaq B-67-imi tigummiinnarneqarsinnaanera aallarnerluarpaa taamaasilluni. Suu. Assaa sukkaq. Nick Reimer, Henrik Kleist, maanna aamma isersimaqataavoq. Nick Reimer ippassaq iserniutaa målerami. Suu. Massakkummita. Inutsiaq Davidsen. Ai, periarfissarsiorpoq arsarlu iluatsinngilaarlugu. Nickimut tunniutingajavikkaluarpaa ila. Aap. Kisianni tassa målinik arfinilinnik maannamut siuaqqallutik arsaarneqaqulluarlugu. Una uppisinneqarami kingusinaarfigineqarluni. Målinik arfinilinnik siuaqqallutik taamaattoq taanna siusissukkut naaperiaasarnertik B-67-ermiut attatiinnarpaat, qasukkaaminngivipput. Suu. Periarfissarsilluaraluarpoq aamma Young Guns Futsal Angutivik Fleischer isertitseriaraluarmat. Henrik Kleist. Siumoorpoq Angutivik uani isertitsinissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Taannali Christian Wiberg asserluarpaa. Henning Vind. Ilaminik tunisissarsiorpoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Målit toqqarluarlugit. Angutivik Broberg. Isertitseriaraluarpoq. Henning Vindimut nueriataarsimassaaq arsaq. Aap, suu. Kisianni periataapillaqaaq assut. Suu. Minutsit 10 siulliit naammassiartuaarput mumereernermi arsaanneranni. Muminnermi B-67 pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq. Illuanut saariarluarnikkut una iluatsinngileraluarpoq, naamaattoq sinaaniit maannakkut B-67 arsamik aallartitsisussanngorluni. Henning Vind periarfissarsiorpoq, aajuna Søren Kreutzmann. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Inersuaq kiakkami arsartut tamaviaaqalutik. Suu. Una killiffik angugamikku kiaguttupiloorujussuussagamik. Una periarfissarsiuleraluarneq aamma iluatsingereeraat B-67. Periarfissarsiornialerpoq René Eriksen Petersen. Patrick Utsia Frederiksenimut. Patrick aamma ullumikkut arsarluaqaaraasiit arsalissuuppummi B-67 arsartui taamatut ullumikkut takutitsisut. Ullumikkut kisianni René Eriksen Petersen. Aap. Isaatitsivallaanngilaq. Isaatitsinngikkaluarluni taamaattoq. Suu, arsarluaq. Pisoqartitsisaqattaartupilorujussuuvoq. Aap. Arsamillu arsaarsinnaanermi suliangaatsiarsuaq naammassillugu. Aamma taamaappoq una Søren Kreutzmann. Immaqami taasassanik ulikkaarpoq. Taanna. Søren Kreutzmann. Jonathan Rosingimilli asserluarneqarluni. Sinaaniit Søren Kreutzmann, arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Henning Vind. Søren Kreutzmannimut. Patrick Frederiksen assut illuanut saariallaqqittarpoq. Nuka Pia Broberg. Nuumut Mads Ole Petersenimut. Nuka Pia Broberg. Isertitsivoq. Arsaq utersaarnera atorluarlugu nangikkamiuk isertippaa. Eqqaamanngilara ippassaq SAK-miut isertitaat, aap, Aqqalooqqap. Aap. Målmandiunerani isertinneqarpoq. Unammineq aallartisimatsiaannartoq. Søren Kreutzmann. Aqqalunnguaq uani qanoq. Kakkaak Patrick Frederiksen. Uteriartupallappoq assut. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput. Nuumullu tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq Christian Jonathansenip tunniuteriagaa. Teqeqquaniit Inutsiaq Davidsen. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Ari Hermann. Arsaq. Eqqorluataartupilerujussuugaluarpaa. Målip napasuat. Eqqorsinnarluarsaq silammut aallarluni. Suli periarfissarseqqissinnaavoq. Carsten Egede Abelsen. Periarfissarsilluaraluarpoq. Henning Vind. Imaluunniit Henning Vindiunngilaq Christian Wiberg. Christian Wiberg inissillaqqakkami. Angillunilu. Ui, Victor Fielberg isertitseraluarpoq. Young Gunsininngaanneersunilli arsaq attoqqillanneqarsimavoq. Taamaattumik teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Qilaaq qummut attunngilaalaarlugu arsaq ingerlavoq. Inutsiaq Davidsen. Aamma målip napasuat attoqqillaannarlugu. Frisparkiusinnaasimagaluartumik Young Guns Futsalimiinneersut iliuuseqarsimammata dommeri ilisimatitsivoq. Kisianni timikkut unamminartaqangaatsiaraluaqisoq aamma mumereernermi arsaanneranni. Tamat frisparkerpassuunngillat, frisparkit pingasut minutsit arfineq-marluk kingulerunneranni Young Guns Futsalip piliarisimavai, B-67 mumereernermi suli frisparkertitsinngilaq. Aajuna. Aamma periarfissarujussuaq aamma Christian Wiberg. Nateq masakkami. Aap, sikkanngikkallaannarpoq una arsaq illuatungaanut saammat. Kisianni ala. Isimmilluataartupilerujussuugaluarpaa. Angutitaq Broberg. Una sukkasuumik saassussinermik kinguneqassanerluni. Mika Thyssen. Aqqalunnguaq Abelsenimut. Iluatsinngilaalli. Assut arsaarniarneqaraluarlutik B-67 arsartui imminnut tunisassanngorniartut imminnut nassaarilluaqattaattarput. Suu. Tunniussinerit sakkortuut toqaarsisut taakkua uani atorluartorujussuuaat. Una unammineq sakkortummat taamaattumik tunniuteriakkat sissaappallaamik pisut arsaarneqarnermik kinguneqaannariaagamik. Ari Hermann. Takanna piareerpoq. Inutsiaq Davidsen. Victor Fielberg. Qanormita iliuuseqariataassava. Qaangeriassanerluni. Aap, aammami. Taamaattorli arsaq anivoq. Sinaaniit. Young Guns arsamik aallartitsissapput. Arsap aallaruterialernerani uani Jonathan Rosingip asserneqarnera frisparkiusimasutut iliorneqarpoq, tassalu mumereernermi minutsit arfiniliujunnaartut B-67-ip frisparkertitsinera siulleq mumereernermi pisoq. Aatsaaginnaq dommerinik siggassutigineqarpoq. Kortuumik. Henning Vind. Victor Felbergimut nangiinnavillugu. Taannali aamma assiginerpassuupput Christian Weberip naammassisai. Ilaatigulli assiginerini arsap utersaarnera B-67-ip isertitsinerani aamma uuma unamminerup ingerlanerani pisarluni. Suu. Imiutiga illersoriangajappara maanga arsaq peqinammat. Henning Wind. Søren Kreutzmannimut. Philip Holmene. Periarfissarsiulaaraluarpoq sinaaniilli. B-67 arsamik aallartitsissaaq minutsit tallimarluinnaat. Amigaataalerput unamminerup naammassinissaanut. Tulliullutik unammissapput UB-83 Upernavik aamma N-85 Narsaq. Tassa kiisami taakku UB-83 takussavagut. Søren Kreutzmann. Arsamik aallartitsivoq. Sinaaniit aamma B-67 arsamik aallartitseqqissaaq. Holmene. Kaak siusissorujussuakkut illersortarfianni allaat B-67 naaperiaavoq. Kakkaak. Aammalumi iluatsippaat, ana, ala, tassami. Mathias Michaelsenip arsaq qanisereeraa sinaaniit Philip Holmene. Angutimmaaq Kreutzmannimut. Arsaq paniffiata nalaaniit aallartinneqassasoq dommeri ilisimatitsivoq. Carsten Møller Andersen. Isertitseraluarpoq. Arsaq suli ujarpaat. Assa. Kakkaak taamaakkaluartoq. Arsap paarinera allanngortinngivippaa Carsten Møller Andersenip. Taamatut tassa nunanut allanut unammiartortarnikkut misiliillattaalereersut assut malunnartarpoq aamma maannakkut unamminermiit sakkukinnerunngeqisumik unammillernеqarneq misigisareerlugu. Maani nunatsinni pissartanngorniunnermi arsaarniarneqarneri sakkortuut pisaraluartut assut eqqissisimaniallaqqittarput. Taavalu aamma tikissipiloorujussuartarneri ukua sassasittorujussuupput. Ulorianartorujussuanngorsinnaasut kisianni tassa sukkarrakkami aamma. Tassa, tassa 2020 sioqqullugit futsal nunatsinni eqqunneqarpoq. Illup iluani arsaateriaaseq alla siornatigut atorneqarnikuusoq. Futsalertalernerup kingorna ukiut quliunngitsut iluanni siuariaat annertoorujorujussuuvoq. Tassa. Illup iluani arsaattarnermi kalaallit arnat angutillu arsaattarneranni aamma arnat sapaatip akunnerani ikani siuliani takusagut aamma arsarluaqimmata. Aap. Aamma ajorniarunanngillat siunissami soorlu meeqqat ilaanni arsartartuutigut. Kinguaariit tulliuttut. Suu. Piareeriartortut arnani angutinilu assorujussuaq pikkorinniarput. Pikkorissereerput aamma oqaannarsinnaavugut. Qanorlu qulisamik arsaattarfittaarutta. Aqqalunnguaq Abelsen. Tunniuteriakkaminik iluatsitsinngilaq, Angutitaq Brobergip iluatsinnagu. Ulorianartuminngaanniit arsaq piipallaannarpaa aamma arsaq ingerlaaleraluarluni arriilisuusigami. Minutsit marluk sekundit 29 amigaataapput. Ullumikkut futsalimi malinnaanigut naggaserlugit nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput N-85 Narsaq aamma UB-83 Upernavik. Aqaguaasiit nalunaaqutaq marlunut unammisut malinnaaffiginerat nangikkumaarparput. Aqagu marlunut siulliumaarput SAK Sisimiut aamma Nagdlunguaq Ilulissat. Uani puljemi uku unammisuusut puljaanni. Inuusuttuararpassuit futsalillaqqissorsuarnik maannakkut isiginnaartut meeqqat aamma inuusuttuaraannaanngitsut meeqqallumi aamma. Aamma anguniagassinneqartutut misigisoqaannariaavoq uani sapaatip akunnerani illup iluani arsaatillaqqissut qanimut malinnaaffigereerneranni. Aammalumi immaqa nuannaartorisat taakku periusaat. Suu. Ilaarniarneqartarlutik. Nuka Pia Broberg periarfissarsiorpoq. Aatsaoqatigiippulli. Aana isertitseriarnissaanut periarfissaq Kent Jeremiassenip pissarsiarigaluarpaa. Iluatsinnaguli. Nick Reimer. Tunniuteriakkani iluatsinnagu. Jonathan Rosing. Minutsi ataaseq kinguleruppoq. Målit saanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Henning Wind takanna piareerpoq. Victor Filbert. Arsaarsinnaanerit qanillilluarlugit pipput akeqqat. Taava tassa uani puljemi unamminerit pissanganarsinnaalluartut aajuna Nick Reimer isertitsinissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Henning Windilliaasiit Christian Wibergip assiginerpassuisa ilaat. Tassani pivoq. Takannalu Henrik Kleist naallerneqarpoq. Aamma annerpoq, taamaattumik assilivik allamut sangutipparput. Ajoraluartumik uani unamminermi nammineq arpalluni qujanartumik aniartorsinnaavoq. Aap. Kisianni sakkortusaaramik arsaarsiniunnerit. Aap. Timikkut apoqattaapput aammalu arsap isimmeriarnerani inissut imminnut apornerat aamma taamatut pisoqarfiusinnaasarluni. Kisianni uani dommerit unamminermi tassa dommerit killiliinerat taamaappoq. Aamma kalaallit Baltic Nordic Cupimi unammiartortarneranni sakkortussisarineqartussatut dommerit killigitittagaat sakkortuffiusarpoq. 2023 Baltic Nordic Cupimi kalaallit unammisut isiginnaariaratsigit. Allaat immaqa oqartoqarsinnaavoq paanngujoortuinnanngorlutik kalaallit qallunaallu taamanikkut unammersuarput. Aap. René Eriksen Petersen isertitseriaraluarpoq. Aajuna tassalu unammineq naammassivoq. B-67 arfinileraarluni ajugaavoq. Young Guns Futsal ataaseraartoq. B-67 isertitsisui siulliit marluk Patrick Otei Frederiksen isertippai. Isertitat pingajuat Angutimmarik Kreutzmannip, sisamaat Søren Kreutzmannip, taavalu tallimat arfernallu Carsten Møller Andersenip isertillugit. Taava Nuka Apia Broberg Young Guns Futsaliminngaanniit isertitsisuulluni. Imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqassaaq. Toqqagassarpassuit akornanni arsarluartoqaqimmat uani unamminermi. Toqqagassarpassuit akornanni kina toqqagaanersoq takoreerutsigu unikkallalaarumaarpugut. UB-83-ip aamma N-85-ip unamminissaasa aallartilernerani nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq aqqaneq aallakaatitsinerput nangeqqikkumaaratsigu. Kisiannili uani unamminermi arsarluarnerpaaq tammaviuttussaanik tunineqartussaavoq. Unamminerup immikkoortua siulleq sisamaqarfiuvoq, unamminerup immikkoortua taappaa målinik pingasunik isertitsiviulluni. Taakkunannga marluk B-67-imeersoq ataaserlu Young Gunsineerluni. Nalunaarutigineqalerpoq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Young Gunsinngaanniit nummer 16, Christian Ryberg. Aamma taanna pissusissamisoorluarpoq, ila toqqarneqartut ajugaasuniittuujuaannartariaqanngillat. Aap. Målerpassuit B-67-ip isertissinnaasaralugit. Christian Rybergip asserluaqattaarpai. Uani aamma nuannaraa B-67-ikkut pattaateqataallutik. Suu, ersaartaappaat. Suu, ersaartaallugu. Taamatut akerliussutsimik takutitserpalaarnatik. Aap. Aamma takanna tungujortumik kiatillit paarlatsissamaatsit eqqaannikorfalersut, tassa Upernavimmiut maanga apuutereersimapput. N-85 aamma aajukua sungaartunik kiatillit kissassissallutik arsarfimmut isaalerput. Taakku aallartileriarpata nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq aqqanenngorpat maani Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangeqqissavarput. Maanngaanniit unikkallalaariarluta.